A major difference between Gaeilge and English is the way simple questions and answers are constructed. First of all, Gaeilge has no equivalent to yes and no, so answering a question requires a repetition of the verb. Secondly, the initial consonant, which is the first consonant in the word, will change depending on whether the question is being asked or answered, and whether the answer is positive or negative. Verb endings also change depending on tense. These little changes are key to speaking Irish. In fact, it is impossible really to speak fluently without mastering these changes. Now, if it sounds confusing, don't worry, we're going to start easy. Máire Treasa will start with a series of 6 verbs, each beginning with a different consonant and in the past, present and future tense. I dtosach tá muid ag dul díriú isteach ar an rud a rinne tú inné, so éistigí go cúramach leis seo. Ar bhéic tú? Bhéic mé. Níor bhéic mé. Ar bhéic mé tú? Bhéic mé. Níor bhéic mé. An-mhaith, ach chuala mé cúpla mé ansin. Níl muid ag iarraidh mé a chloisteáil, tá muid ag iarraidh me a chloisteáil. So éist arís leis. Ar bhéic tú? Bhéic mé. Níor bhéic mé. Ar bhéic tú? Bhéic mé. Níor bhéic mé. An-mhaith, an-mhaith, Brian. An mbéiceann tú? Béicim. Ní bhéicim. An mbéiceann tú? Béicim. Ní bhéicim. Sea, sin é a dhéananns muid chuile lá. Éistfidh muid arís leis, Jimmy. An mbéiceann tú? Béicim. Ní bhéicim. An mbéiceann tú? Béicim. Ní bhéicim. An-mhaith, maith fear. An mbéicfidh tú? Béicfidh mé. Ní bhéicfidh mé. An mbéicfidh tú? Béicfidh mé. Ní bhéicfidh mé. An-mhaith, éist arís leis an gceann seo agus seod a bheas muid ag déanamh amárach. Agus tug faoi deara, deir, scríobhtar f ach níl sé sin le cloisteáil. An mbéicfidh, éist leis. An mbéicfidh tú? Béicfidh mé. Ní bhéicfidh mé. An mbéicfidh tú? Béicfidh mé. Ní bhéicfidh mé. An-mhaith, Derek. An mbéicfidh tú? Béicfidh mé. Ní bhéicfidh mé. An mbéicfidh tú? Béicfidh mé. Ní bhéicfidh mé. An-mhaith. Mé, maith fear. Ar chaith tú? Chaith mé. Níor chaith mé. Ar chaith tú? Chaith mé. Níor chaith mé. Níor chaith mé. An-mhaith. Déanann muid gach An gcaitheann tú? Caithim. Ní chaithim. An gcaitheann tú? Caithim. Ní chaithim. Liz? An gcaitheann tú? Caithim. Ní chaithim. An gcaitheann tú? Caithim. Ní chaithim. An-mhaith, an-mhaith. Agus dúirt Liz, an gcaitheann tú, ach éist leis an chaoi a dheirtear anseo é. Ní, ní chloiseann tú an N mórán. An gcaitheann tú? Caithim. Ní chaithim. So, má dheireann sibh é sin arís, éist, deireann sí, an gcaitheann tú. Ní gá an N a rá i gcónaí, ní gá an gcaitheann tú, féadtar a rá an gcaitheann tú. Tá muid ag iarraidh rud a dhéanamh simplí i gConamara, fágann muid amach go leor de na fuaimeanna, so is féidir an gcaitheann tú. So, deir muid ar, le chéile arís, éist leis seo. An gcaitheann tú? Caithim. Ní chaithim. An gcaitheann tú? Caithim. Ní chaithim. Just Laura déan tú an ceann seo. An gcaitheann tú? Caithim. Ní chaithim. An gcaitheann tú? Fágfaidh muid an ceann seo ag Laura, Liz. An gcaitheann tú? Caithim. Ní chaithim. Iontach, maith cailín. An gcaithfidh tú? Caithfidh mé. Ní chaithfidh mé. Chuile dhuine? An gcaithfidh tú? Caithfidh mé. Ní chaithfidh mé. Ar dhóirt tú? Dhóirt mé. Níor dhóirt mé. Ar dhóirt tú? Dhóirt mé. Níor dhóirt mé. Tá mé ag cloisteáil cúpla mé in ionad mé, so tá mé ag iarraidh mé a chloisteáil. Éist arís leis. Ar dhóirt tú? Dhóirt mé. Níor dhóirt mé. Ar dhóirt tú? Dhóirt mé. Níor dhóirt mé. An-mhaith. Agus dhóirt. Dhóirt nó dhóirt? Dhóirt. Gabhfaidh muid siar go dtí ansin arís. Ar dhóirt tú? Dhóirt. Dhóirt mé. Níor dhóirt mé. Tá an fuaim ag an tús ar nós is dóigh gh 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 ar dhóirt tú. So éist. Ar dhóirt tú? Dhóirt mé. Níor dhóirt mé. Abair é. Ar dhóirt tú? Dhóirt mé. Níor dhóirt mé. An ndóirteann tú? Dóirtim. Ní dhóirtim. An ndóirteann tú? Dóirtim. Ní dhóirtim. Ní dhóirtim, maith fear. An ndóirtfidh tú? Dóirtfidh mé. Ní dhóirtfidh mé. An ndóirteann tú? Dóirtfidh mé. Ní dhóirtfidh mé. An-mhaith. Agus má chloiseann tú aon duine in aice leat ag rá mé, buail greim orthu. Tá muid ag iarraidh mé a chloisteáil anseo. An-mhaith. Liz? Ar fháisc tú? D'fháisc mé. Níor fháisc mé. Ar fháisc tú? D'fháisc mé. Níor fháisc mé. Níor fháisc mé. So fáisc, rud eicínt a fháisceadh, a dhaingniú. So cad a dhéanfas muid An chuile lá? bhfáisceann tú? Fáiscim. Ní fháiscim. An bhfáisceann tú? Fáiscim. Ní fháiscim. An bhfáiscfidh tú? Fáiscfidh mé. Ní fháiscfidh mé. Chuile dhuine? An bhfáiscfidh tú? Fáiscfidh mé. Ní fháiscfidh mé. Alright, déanfaidh muid an ceann sin arís, chuile dhuine. An bhfáiscfidh tú? Fáiscfidh mé. Ní fháiscfidh mé. An bhfáiscfidh tú? Fáiscfidh mé. Ní fháiscfidh mé. Alright, so, so an ceann difriúil seo, an bhfáiscfidh, bhfáiscfidh, sin an fuaim atá le cloisteáil. So, Jimmy. An bhfáiscfidh tú? Fáiscfidh mé. Ní fháiscfidh mé. An bhfáiscfidh tú? Fáiscfidh mé. Ní fháiscfidh mé. Tá fear amháin, tá an mad freisin. Ar ghléas tú? Ghléas mé. Níor ghléas mé. Ar ghléas tú? Ghléas mé. Níor ghléas mé. Iontach. Derek? Ar ghléas tú? Ghléas mé. Níor ghléas mé. Ar ghléas tú? Ghléas mé. Níor ghléas mé. Tá fear. Cad a dhéanfas muid chuile An lá? ngléasann tú? An-mhaith, Brian. Gléasaim. Ní ghléasaim. An ngléasann tú? Gléasaim. Ní ghléasaim. An ngléasfaidh tú? Gléasfaidh mé. Ní ghléasfaidh mé. An ngléasfaidh tú? Gléasfaidh mé. Ní ghléasfaidh mé. An-mhaith. Kate? An ngléasfaidh tú? Gléasfaidh mé. Ní ghléasfaidh mé. An ngléasann tú? Gléasfaidh mé. Ní ghléasfaidh mé. Beagnach, ach éist leis an chéad cheann, an ngléasfaidh tú? Éist arís leis. An ngléasfaidh tú? Gléasfaidh mé. Ní ghléasfaidh mé. An ngléas, what? Ngléasfaidh. So, tá sé, an rud a bheidh tú ag déanamh amárach. So, an ngléasann tú, tá sé an-chosúil leis, ach sin a dhéananns tú chuile lá, sin an ceann seo, an An ngléasann ngléasann tú? tú? Gléasaim. An ngléasfaidh tú? Ngléasfaidh. Gléasfaidh So, mé. an mbeidh tú do Ní ghléasadh féin ghléasfaidh mé. amárach? Okay. So, gabhfaidh muid ar aghaidh. Ar phioc tú? Phioc mé. Níor phioc mé. Ar phioc tú? Phioc mé. Níor phioc mé. An-mhaith. An bpiocann tú? Piocaim. Ní phiocaim. An bpiocann tú? Piocaim. Ní phiocaim. Ní phiocaim. Agus arís, cloisfidh tú an glór ag rá a' bpiocann tú. Éist leis. An bpiocann tú? Piocaim. Ní phiocaim. Chuile dhuine? An bpiocann tú? Piocaim. Ní phiocaim. Tá. An bpiocfaidh tú? Piocfaidh mé. Ní phiocfaidh mé. An bpiocfaidh tú? Piocfaidh mé. Ní phiocfaidh mé. An-mhaith. Agus éist leis an difríocht idir an trí cinn. An bpiocfaidh tú? Piocfaidh mé. Níl aon H sa gceann seo. Ní phiocfaidh mé. So éistfidh muid uair amháin eile leis. An bpiocfaidh tú? Piocfaidh mé. Ní phiocfaidh mé. Chuile dhuine? An bpiocfaidh tú? Piocfaidh mé. Ní phiocfaidh mé. Right, Kate? An bpiocfaidh tú? Piocfaidh mé. Ní phiocfaidh mé. An bpiocfaidh tú? Piocfaidh mé. Ní, oh no, piocfaidh mé. An-mhaith. Ní phiocfaidh mé. Ní phiocfaidh mé. So phioc tú amach an botún ansin. So an bpiocfaidh tú? Piocfaidh mé. Ní phiocfaidh mé. An bpiocfaidh tú? Piocfaidh mé. Ní phiocfaidh mé. Chuile dhuine? An bpiocfaidh tú? Piocfaidh mé. Ní phiocfaidh Ní mé. phiocfaidh mé. So níl aon H sa dara ceann. An-mhaith. So an rud atá i gceist leis seo ná go bhfuil muid ag iarraidh an fhocal a oibriú amach. Tá leide tugtha anseo. Tá an briathar ar bharr agus má tá sé diúltach beidh X ann, má tá sé dearfach beidh tic ann. Tá an aimsir thíos anseo. Inné, gach lá, nó amárach agus tá bearna fágtha anseo is caithfidh muid é a líonadh isteach. Tá na gutaí anseo agus tá na consain ansin so is féidir linn iad a líonadh isteach. So cén freagra a bheadh air seo? Tá sé diúltach, an briathar ná caith agus tharla sé inné. So cén dá fhocal a ghabhfas isteach anseo? Chaith mé. Chaith mé, sin, bheadh sé sin ceart dá mbeadh sé dearfach, dá ndéanfá é. Ach ní dhearna tú é, so céard a bheadh ann? Bhfuil 'fhios ag aon duine? Níor chaith. Níor chaith, maith bhean, níor chaith. Ok, chéad cheann eile anois. So, cé, so tá sé diúltach, so le ní, cén freagra a bheadh air sin? Ní. Caitheann. Ní caitheann beagnach, beagnach ach nuair atá sé diúltach cuirtear H isteach ann i gcónaí. So beidh C ann agus beidh H ann. So ní chaitheann. Abraigí é sin. Ní chaitheann. Chéad cheann eile anois. So an t-am seo tá sé dearfach, dúirt an briathar agus déanann muid gach lá é. So seo rud a dhéananns muid chuile lá. So dúirt an briathar, so meas tú cén focal a ghabhfas isteach ansin? Derek, bhfuil 'fhios a'd? Dúirtinn. So Derek, gabh suas anseo go bhfeicfidh muid. Tá seo nós cluiche countdown. Yeah, agus consonant. Consonant nó, sea. So cuirfidh muid an egg timer ort freisin go bhfeicfidh muid. So troid a tharlaíonn chuile lá so níl sé diúltach so níl aon ní nó níor ann an t-am seo. So dóirteann sí go néata é. Maith fear. An-mhaith. An t-am seo an briathar fáisc agus tá sé diúltach, feiceann sibh an X ann agus tarlaíonn sé chuile lá. So céard é an chéad fhocal ansin, an ceann beag? Ní. Ní. An-mhaith. Ní. Anois an dara fhocal. Fáisceann. Fháisceann. An-mhaith. Brian, bhfuil tú ag iarraidh triail a bhaint as? Anois, céard é an rud tábhachtach mar gur ní atá ann? Smaoineamh air. Cén litir a ghabhas isteach ann? Tá sé aige, an H. So, téann sé isteach ann nuair a bhíonn sé diúltach. So, an ceann seo, tá sé dearfach, tharla sé inné. So, Kate, meas tú céard é sin? Ca, ó, inné. Yesterday. Ó, Ceart, tá tú ceart. Caitheann sé. No. Ó, caith. Tharla sé inné. Oh God. So, caith. Céard a chuireann tú isteach? Chaith. Má bhean thú féin, goil aníos. Chaith sé an liathróid. Yeah, coinnigh ort. H, yeah. Chaith sé an liathróid. Maith bhean. Ok. Fáisc amárach, ní bheidh mé á dhéanamh. So, fáisc an briathar, tá sé diúltach, amárach. Fáisc. Ní fháisc. Ní. Fháiscfidh. An-mhaith. Ní fháiscfidh sé go Raghainn é. An-mhaith. Ní fháiscfidh sé go Raghainn é. Jimmy, bhfuil tú ag iarraidh triail a bhaint as? Maith fear. So an chéad focal ná ní. Maith fear. Agus arís an briathar fáisc ach mar go bhfuil sé diúltach céard a chaithfeas tú smaoineamh air? Cén litir a thiocfas théis an, maith fear, tiocfaidh sé théis an F so cuir tú isteach an F i dtosach. Yeah. Maith fear. Is féidir breathnú ar briathar le an litriú a fháil. S thíos in íochtar. Maith fear. So, sin é, maith fear. Agus arís, um, mar go bhfuil sé san aimsir fháistineach, mar go mbeidh sé ag tarlú amárach, litrítear F-I-D-H ach ní fhuaimíonn tú an F ariamh. So, abraigí, ní fháiscfidh. Ní fháiscfidh. Ní fháiscfidh. An-mhaith. Ní fháiscfidh sé go Raghainn é. Abair é sin. Ní fháiscfidh sé go Raghainn é. Ní fháiscfidh sé. Ní fháiscfidh sé. An-mhaith. Ní fháiscfidh sé, mé, sé, é, mar sin. Ní fháiscfidh sé go Raghainn é. Abair é. Ní fháiscfidh sé go Raghainn é. An-mhaith. Scór 100%. Tá muid mighty. Iontach. Tá muid ag dul an méid atá cleachtaithe againn anois, tá muid ag dul a úsáid sa gcluiche beag atá againn dhaoib. Beidh sibh briste suas i mbeirteanna agus beidh cárta idir chuile bheirt. So, hé bí cé a bheidh ag cur na ceisteanna, cuirfidh tú céard é an freagra i dtosach agus ansin beidh ar Liz an freagra a thabhairt agus céard í an cheist. So, cén cheist a chuirfeá leis an freagra sin a fháil. Tuigeann sibh? Sin Derek agus Jimmy. Maith sibh. So. Cad é an freagra? Nice. Céard é an freagra? Cad é an freagra? Béic. Céard é an freagra? Ní hea. Ó, amárach, gabh mo leithscéal. Béicfidh. Béicfidh. Ní, ní dhóirt, céard a bheas ann? Ceann níos faide ná ní. Níos faide ná ní. Ní, níor dhóirt. Níor dhóirt. Níor dhóirt, yeah, níor dhóirt. Céard é an freagra? D'fháisc. Agus céard é an ceist? An bhfáiscfidh tú? Freagra. Freagra dhóirt, gabh mo leithscéal. Dóirteann. Sin é. Cad é an ceist? An dóirt, an ndóirteann. An ndóirteann, sin ceart. An ndóirteann. Ceann amháin. Agus.